guys! Welcome back! Hi guys! Welcome back! Hi guys! Puro hi guys lang. Bakit puro hi guys lang? Salita ka naman ng iba. Puro hi guys lang. Welcome to my vlog. Antok pa ako. Tabi mo. Antok ako. Sleep pa ako. Ako. Ay, sleep pa nga si Berber. Ay, antok.